Сывлӑх сунатӑп Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. 264 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансен йышӗ пысӑкланнӑ. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ йӗркесем. 14 ҫула ҫитменнисен социаллӑ тетелсенче ҫӳреме йывӑртарах пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул, ҫул ҫӳревӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут йӗркеленекен уяв пилӗк районта иртрӗ. Чылайранпа кӗтнӗ ырӑ та ҫутӑ уявсем сисӗнмесӗр иртсе кайрӗҫ. Халӗ шӑпах вӗсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Уяв каҫӗсемпе кану кунӗсем еплерех пулни ҫинчен паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Ӑҫта мӗнле хаваслӑ пулӑм иртнине кӑна мар, коммуналлӑ хуҫалӑхӑн тата ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ унта. Уяв кунӗсем республикӑра пурӑнакансемшӗн чылайччен асра юлӗҫ. Юлашки 10 кунта 2000 ытла мероприяти, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе концертсем иртнӗ. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсан вӗсен шайӗ ӳснине палӑртмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ сӑлтава пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем чакнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫула лайӑх кӗтсе илтӗмӗр, вӑл ҫавӑн пекех вӗҫленессе шанатӑп терӗ. Уявсем вӑхӑтӗнче медицина ӗҫченӗсемпе йӗрке хуралҫисен уйрӑмах сыхӑ тӑма тивет. МЧС ӗҫченӗсем ултӑ ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ. Сыватмӑшсем ятарлӑ графикпа килӗшӳллӗн ӗҫленӗ. Сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене медицина пулӑшӑвӗ илме сахал мар ҫын пынӑ. Чылайӑшӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ҫисе сывлӑхне сиенлетнӗ. Ҫулсем ҫинче вара пӗтӗмӗшле илсен юр ҫуса лартнӑ пулин те лару-тӑру пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Коммуналлӑ авари пулнӑ ултӑ тӗслӗхе шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансен йышӗ пысӑкланнӑ. 264 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен нумайрах. Чи малтанах ҫуралнӑ Шупашкар хӗрпӗрчине киле янӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Раштав уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен 100 000 яхӑн ҫын Шупашкарта пулса курнӑ. Вӑл шутра аякран килнӗ туристсем те. Ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсем мӗнлерех иртнине хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӗрлӗ тӳрем, Лакрей вӑрманӗ, парксемпе скверсем. Вӗсенче кашнинчех ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсенче лӑк тулли ҫын пулчӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, 10 кунта тӗп хулара 65 000 ҫын Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал 100 000 ытла ҫын Шупашкар илемӗпе киленнӗ, тӗрлӗ спорт уявӗсене хутшӑннӑ. Курмалли, тӗлӗнмелли вара пайтах пулчӗ. Нумаях пулмасть уҫӑлнӑ Амазони паркӗнче 6000 тӑваткал метрлӑ Чӑваш Енри чи пысӑк пӑр лапамӗ ӗҫлесе кайрӗ. Мускав ҫыранӗ хӗрринчен те халӑх татӑлма пӗлмерӗ. Кунта ӑратлӑ хаски йытӑсен вӑй-хӑвачӗ те, юр тӑрӑх каякан велосипедсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Пуҫласа иртнӗ Скандинави уттин фестиваль те ҫак вырӑнтах пулчӗ. Унта пӗтӗм республикипе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем килсе ҫитрӗҫ. Шкулсемпе пултарулӑх керменӗсенче те тӗрлӗ секцисемпе кружоксем ӗҫлерӗҫ. Вӗсенчех олимпиадӑсемпе конкурссене хутшӑнса шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхне туптарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсене кашниех савӑк ирттерме тӑрӑшрӗ. Республикӑри хуласемпе районсенче хаваслӑ та усӑллӑ уявсем нумай йӗркелерӗҫ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Чӑваш Енри Ҫӗнӗ ҫул ҫул ҫӳревӗ ятпа иртекен таврапӗлӳ проекчӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри район. Кӑҫал Ҫӗнӗ ҫул ҫул ҫӳревӗ 5 района ҫитрӗ. Чӑн малтан Муркашсем хапӑл турӗҫ хӑнасене. Ача-пӑча кулли, савӑк кӑмӑл-туйӑм тата Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ хуҫаланчӗ кунта. Шӑпӑрлансемпе ашшӗ-амӑшӗ интереслӗ уявра савӑнса тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнчӗ. Вӗсене саламлама Хӗл Мучипе Юр пике те килсе ҫитрӗ. Ачасем хатӗрленӗ сӑвӑ-юрӑсене итлесе пылак парнесемпе сӑйларӗҫ. Унпа пӗрех кашниех конкурссене хутшӑнса вӑйӑсем выляса пылак кучченеҫсем шырарӗ. Валашкасем, пир тӗртмелли хатӗрсем, сӗт-ҫу юхтармалли савӑтсем. Вӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Купсасен хулинче пӗлме май пулчӗ. Кунтах ачасене Ҫӗнӗ ҫул теттисем тума вӗрентрӗҫ. Хытӑ хутран виҫкӗтеслӗх касса кӑларма йывӑрах та мар. Анчах ӑна пӗлсе хитрелетсен чӑрӑша илем кӳрекен тетте хатӗр те. Уяв малалла Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитрӗ. Тӗкӗш вӑрманӗнче ачасем Хӗл Мучипе тата Ҫӗнӗ ҫул символӗпе йытӑпа паллашрӗҫ. Мучийӗн ҫӑмламас тусӗ кунтах Хӗл Мучин резиденцийӗнчех пурӑнать иккен. Кашни килен-каяна алӑ парса уявпа саламлать чӗрчун. Ачасем вара ӑна ачашласан мӗн шухӑшласа хуни пурнӑҫланать теҫҫӗ. Ӳнер шкулӗнче шӑпӑрлансем ал ӗҫӗпе аппаланаҫҫӗ. Хут татӑкӗсене ҫавӑрттарса ҫакнашкал хитре капӑрлӑхсем тума пулать иккен. Каникул вӑхӑтӗнче кунта юрӑ-ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, музыка хатӗрӗсемпе калама вӗренеҫҫӗ, актер ӑсталӑхне алла илеҫҫӗ. Вӗсенче кашниех хутшӑнма пултарчӗ. Андриян Николаев ячӗллӗ стадионти лаптӑка вара тӗрлӗ лапамсене пайласа ӑмӑртусем йӗркеленӗ. Кашниех хӑйне валли интереслӗ вӑйӑ тупрӗ. Пӗрисем чупаҫҫӗ, теприсем сикеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем мечӗкпе выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Мала тухакансене вара пылак парнесем кӗтеҫҫӗ. Малалла Ҫӗнӗ ҫул уявӗ Муркаш районне тата Улатӑр хулине ҫитсе килчӗ. Чӑваш Енри Ҫӗнӗ ҫул ҫул ҫӳревӗ проекта хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем парнеллӗ те пулӗҫ. Уяв иртнӗ кашни хулапа района ҫитсе курсан Шупашкарти музейсене тӳлевсӗрех кӗмелли билет е тӗп хула тӑрӑх экскурсие каймалли йыхрав ҫӗнсе илме пултарӗҫ. Ятарлӑ парне вара Тӑвай районӗнчи Упа кӗтесне туристсен базине каймалли икӗ билет пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче Чӑваш Сурхури уявлать. Кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Христос ҫуралнине палӑртаҫҫӗ. Ун умӗнхи каҫ чиркӳсенче ҫурҫӗрчченех кӗлӗ пырать. Пӗрремӗш ҫӑлтӑрпа вара раштав пуҫланать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уява Шупашкарти Сӑваплӑ Татьяна чиркӗвӗнче кӗтсе илчӗ. Христос тӗнне тытакансем авалтанпах Раштава типӗ тытса тата кӗл туса хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесен ҫапла майпа кӑна Турӑ уявӗн савӑнӑҫне туллин туйма пулать. Унччен вара чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пуҫласа кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗчченех типӗ вӑхӑчӗ. Анчах та типӗ тытнине пӑхмасӑрах православи ҫыннисем ҫитес уяв савӑнӑҫӗпе киленеҫҫӗ, ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑрлачӑн улттӑмӗшӗнчен ҫиччӗмӗшне чиркӳсенче ҫӗрлехи кӗлӗ пырать. Ҫакӑ ӑнсӑртран мар. Ҫӗрлехи шӑплӑхра, Вифлеем ыйха путнӑ чух, ҫут тӗнчене Иисус Христос килнӗ. Ҫак кун Христос Турӑ Таса Марийӑран ҫуралнӑ. Пире шуйттанран ҫӑлакан Христос ача пулса ҫӗр ҫине килнӗ. Ангелсем ӑна савса юрланӑ. Чиркӳсенче ҫынсем пирӗштисемпе пӗрле Иисус Христос ҫуралнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Раштав уявӗн палли, Вифлеем ҫӑлтӑрӗ. Ирпе тухнӑ пӗрремӗш ҫӑлтӑр Иисус ҫурални ҫинчен пӗлтернӗрен. Тухӑҫри ҫӑлтӑрсем ҫав ҫӑлтӑр хыҫҫӑн кайса Вифлеемра ҫӑлакана пуҫҫапнӑ. Ҫавӑнпа та уяв парнисене те ҫӑлтӑрпа капӑрлатмалли йӑла пур. Иисус Христос ҫуралнӑ кун пирӗн те ун пек пулма тӑрӑшмаллине тепӗр хут аса илтерет. Вӑл ҫӗр ҫине кашни ҫыншӑн килнӗ. Раштавра пурне те саламлаҫҫӗ, парне параҫҫӗ. Иисус Христос ҫуралнӑ кунхи парнесем Турра ӗненекенсемшӗн чи хаклӑ парне шутланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Шел пулин те, ҫӗнӗ ҫулхи кану вӑхӑтӗнче инкек-синкек те пулман мар. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа 24 ҫын ҫул ҫинчи пӑтӑрмаха лекнӗ. Вӗсен шутӗнче тӑватӑ ача. 14 пушар тухнӑ, пӗр ҫын вилнӗ. Чӑваш Енри следовательсем пилӗк уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Иккӗшне ҫынна вӗлернӗ статьясемпе. Тӗслӗхрен, декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шупашкар районӗн Чӗшкасси ялӗнче 52 ҫулхи арҫын виллине тупнӑ. Ӑна мӑйӗнчен чиксе вӗлернӗ пулнӑ. Нумай пулмасть следовательсем 44 ҫулхи вӗлерекен арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна 31 декабрьте следстви изоляторне хупнӑ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. 2018 ҫулхи январӗн пиллӗкмӗшӗнче вара Шупашкар хулинче мусор сортировать тунӑ чухне ҫуралнӑ ачан виллине тупнӑ, тӳрех уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ судпа медицина экспертизи иртет, следовательсем ачана кам вӗлерме пултарнине шыраҫҫӗ. Сирӗн ҫак инкек пирки информаци пулсан 02 телефонпа пӗлтерме ыйтатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ йӗркесем социаллӑ тетелсемпе усӑ куракансемшӗн кӗртнӗ улшӑнусем, чирлӗ пулнине ҫирӗплетекен хутсене тивнӗ ҫӗнӗлӗхсем тата кӑҫаллӑха палӑртнӑ ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫи пирки черетлӗ сюжетра каласа парӑпӑр. Ярӑнма юратаканӑн ҫунашкине туртма пӗлмелле пулсан, канма юратаканӑн укҫа тӳлеме хӑнӑхма тивӗ ҫӗнӗ ҫулта. Крымра, Краснодарпа Севастополь тата Алтай тӑрӑхӗсенче канакансен талӑкра 100 тенке яхӑн налук укҫи кӑларса хумалла пулӗ. Ытла тӗксӗм чӳречеллӗ автомашина хуҫисен те кӗсйи ҫӳхелме пултарӗ. 500 тенкӗлӗх штраф кӑҫалтан виҫӗ хут пысӑкланнӑ. Ҫитменнине тата ҫак йӗркене пӑснине 12 хут асӑрхасан машинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документсӑр тӑрса юлма пулать. Ҫакнашкалах хаса тивме пултарӗ хӗрлӗ ҫутӑ ҫуннӑ вӑхӑтра чарӑнма ӳркеннисен те. 14 ҫула ҫитменнисен социаллӑ тетелсенче ҫирӗпленме йывӑртарах пулӗ. Малашне паспортри палӑртусене кӑтартмасӑр кӗме ирӗк паракан тетел хуҫисене 300 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттермелле тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ шалу. Пӗлтӗр чи пӗчӗк ӗҫ укҫи 7800 тенкӗпе танлашнӑ пулсан, кӑҫалтан вӑл 9489 тенкӗ таран хӑпарӗ. Ку вӑл пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен 85 проценчӗпе тан. Чирлӗ пулнине ҫирӗплетекен хут электронлӑ та пулма пултарать. Хӑшӗнпе усӑ курассине ҫын хӑй суйлать. Пӗр паха уйрӑмлӑх пур. Электронлипе сипленмелли вӑхӑта сыватмӑша кайса ҫӳремесӗрех тӑсма май килет. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк килсен тупӑш та кӗмелле. Енчен те пӗрремӗш ача ҫуратакансен пӗтӗмӗшле тупӑшӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫин пӗр хут ҫурринчен иртмесен вӗсене уйӑхсерен 10 пине яхӑн укҫа тивме пултарать. Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина. Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевне тухмалли кунсене ҫирӗплетнӗ. Иртнӗ ҫулхисем пекех экзаменсем виҫӗ тапхӑрпа иртеҫҫӗ. Маларах хӳтӗлемелли кунсем, тӗп тата хушма вӑхӑт паллӑ. Вӑтам шкул пӗтерекен, анчах ыттисемпе тан тӗрӗслев тухма пултарайманнисем пуринчен малтан экзамен ҫырӗҫ. Кун пеккисене ҫӗршывӗпех пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 11-мӗшӗччен палӑртнӑ вырӑнта кӗтеҫҫӗ. Тӗрӗслевӗн тӗп тапхӑрӗ ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗччен пырӗ. Малтанах 11-мӗш класс ачисем географи тата информатика пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ, унтан математикӑпа, химипе, историпе, вырӑс чӗлхипе тата ытти предметсемпе. Хушма тапхӑр вара авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен 15-мӗшӗччен пырӗ. Ҫак вӑхӑтра унччен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа пӗчӗк кӑтарту илнисене йышӑнаҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класс ачисем вара ака уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗтӗмлетӳ аттестацине тухма пуҫлӗҫ. Пур экзамен та 10 сехетре пуҫланать. Тӗрӗслеве 3 сехет те 55 минутран ытла ирттерме юрамасть. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Спорт сезонӗ 28. Ӑна уҫаканӗсем влаҫ тилхепине ҫирӗп алра тытакансем, пӑр ҫинче Чӑваш Республикин правительстви тата Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем. Ҫулталӑка мӗнле пуҫлан, ҫапла вӗҫлен теҫҫӗ. Апла пулсассӑн кӑҫалхи ҫулталӑк ҫивӗч те хӗрӳ пуласси халех паллӑ. Урӑхла пулма та пултараймасть. Ӗҫе пуринчен малтан кӳленнисем шуҫлак пӑр ҫинче пулнине кура мар, ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ҫитменнине тата пысӑк хӑвӑртлӑхпа шайба хыҫҫӑн шайба хапхана ҫапса кӗртеҫҫӗ. Тӗлӗнмелли ҫук, ӗҫпе канӑва тӗрӗс шайлаштарма пӗлекен кӑна ҫиҫӗм хӑвӑртлӑхне хӗрӳ ӑмӑртӑвӑн хӗлхемне ӑша хывма пултарать. Чӑнах та эпӗ нихҫан та чупман конькипе. Пӗлтӗр ҫак ӗҫе ӗҫлеме тытӑннӑ хыҫҫӑн мана калатӑн те, Михаил Васильевич, мӗнле эсир вара председатель конькипе чупмастпӑр тесе. Чӑнах та тухрӑм. Вот хатӗр пулать пӗр ҫулталӑк эп выляма тытӑнни. Никам та ӗненмест. Эпӗ кунта ҫак вылякан ҫынсенчен чи асли. Спортпа чирлекенсене вӑхӑт та пӑхӑнтараймасть. Ҫулӗсене кура мар ҫамрӑк та вӗри вӗсем. Акӑ вӗрентӳ министрӗ те ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетнипе пӗрлех ӑс-хакӑла ҫивӗчлетме тухать пӑр ҫине. Эп хам ҫулталӑка кӑна выляп. Ҫавӑнпа та меслесе выляма хӑнӑхса шайбӑсем воротна кӗртме тытӑнатпӑр. Пӗрисем хоккей меслечӗсене шӗкӗлченӗ вӑхӑтра, теприсем ыранхи кун илсе килекен ӗҫсем пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Спорт вунӑкунлӑхӗ тӑсӑлать малалла. Ҫак декада тетпӗр пирӗн районсенче кӑна икҫӗралла яхӑн ҫакӑн пек чаплӑ спорт ӑмӑртӑвӗсем, спорт фестивалӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсем кашни кунах тенӗ пек районсенче иртеҫҫӗ. Эпир те тӑрса юлас мар терӗмӗр. Пӗрремӗш ӗҫ кунӗсене хатӗр пулатпӑр ӗҫлеме. Тимӗре ахальтен мар ӗнтӗ хӗрнӗ чух аваҫҫӗ. Юн вӗресе тӑнӑ чух ӗҫлеме те ҫӑмӑлрах, пархатарӗ те ытларах пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.